Abih bang mĭt wa ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng đung tơlơi ruă ruê hrơi anai brơi ta ană ƀuôn sang Đêga ta kơsem lăng. Kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng iâu tơ ñu nao lăm lơ 5 blan 7, lơ 7 blan 5. Nao anih, pă anih čar Prăng dih. Hiư̆m pă ta ƀuh, lu mơ̆ mơnuih hơ̆k mơak kơ ñu, laih dơ̆ng hiư̆m pă bruă kơ ñu ngă ƀơi trụ sở Liên Hợp Quốc anŭn. Anŭn trụ sở Liên Hợp Quốc Thụy Sĩ Geneva anai lĕ arăng iâu tơ ñu kiăng mơdah kơ bruă geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu ƀuăn grơ̆ng mơ̆ng hlâo dih. Ñu ƀu hmâo thực hiện sa mơta tơlơi ôh. Yua kơ tơlơi hrơi anai kơ mơi mơdah kơ lĕ, yua dah tơlơi pơhing lĕ anŭn mơi hmâo mă sui laih, mơdah đĭ, ruă ruê. Samơ̆ mơi ka hmâo mông ôh, yua dah mơi kiaŏ tui hơdră tơm, hrơi anai mơi mơdah tơlơi pô anai, hrơi anai mơdah tơlơi pô anai. Yua anŭn mĭt wa ah kâo khăp pap abih bang tơ ih kơsem lăng kơ tơlơi pơhing anai lĕ lăm lơ 7 blan 5. Tơm dih kơ tơlơi anai lĕ jing lơ 20 laih. Anŭn mơi mơđung brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lăng, yua hơget Yuan arăng ƀu ngă kơ ñu. Anŭn hiư̆m pă tơdah arăng ngă kơ ñu. Laih hiư̆m ƀơi hơdră arăng mơdah đĭ kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kơ pul Yuan, laih wơ̆t mơnuih Hmông, wơ̆t Khmer Krom, lu tơpul djuai ania, dŏ anih čar tač rơngiao. Ñu ur krao ƀơi anih trụ sở Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng kiăng ñu phưi mơnuih, ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng brơi kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih mĭt wa. Tơlơi anŭn anai ta ƀuh tui wơ̆t Hmông, mục sư Hmông pơ čar Mi dih. Laih dơ̆ng ƀu hmâo hră mơar ôh. Trục xuất kơ mơnuih mơ̆ng miền Bắc ñu lĕ. Tơm ƀâo kơ mơnuih nao pơ anih Tây Nguyên. Dŏ pơ anih lŏn Tây Nguyên ƀu hmâo hră mơar, ƀu hmâo thẻ căn cước công dân. Anŭn ôh, brơi kơ dŏ đuč đač anŭn tŏ pô, anŭn pơ lŏn čar tơpơngư tơdih ñu pô. Ñŭt ñu anai lu tăm mơnuih Hmông gah anih Krông Pa. Ih ƀuh mĭt wa. Ñu brơi mơnuih Hmông tăm ñu nao. Tơm rơbâo kơ mơnuih tăm yơh. 20.000 kơ mơnuih. Pơ dih, ñu dŏ pơ dih. Ñu kơ mơnuih, ñu iâu anŭn kơ sang. Dah kơ mơnuih lu hloh mĭt wa. Yap kơ sang ih hmâo 2.000 kơ mơnuih. 2.000 kơ sang. Tơlơi anai dŏ pơ anih. Nao mă lŏn ala ană ƀuôn sang Đêga ta. Gah anih Krông Pa. Tơlơi anŭn anai, tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă hơdră. Anŭn anai pô tơpul mă bruă pơ anih čar tač rơngiao Hmông. Hmâo mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê. Anŭn mơi kiăng mơđung tơlơi yet lê abih bang ñu iâu hăng tơlơi Uberia anai lĕ abih bang bruă hăng mơdah brơi kơnuk kơna Yuan ñu thực thi kơ bộ luật kơ tơlơi nhân quyền. Nhân quyền ƀu djơ̆ riêng kơ sa čô mĭn kơ tơpul Yuan ôh. Brơi kơ tŭm klum phung djuai mơnuih hơdip lŏn ala laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah. Anŭn hlâo mơi kiăng yet lê ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ih sem lăng tơlơi video ƀơi màn hình anai kơ tơlơi ruă ruê ƀuh. Ƀing Yuan ñu ur krao ƀơi anih Thụy Sĩ Geneva dih. Lăm lơ 7 blan 5 thun 2024. Kơ ană ƀuôn sang sem lăng anai. Anŭn hlâo mơi mơdah lĕ brơi ih lăng lĕ dơ̆ng mơi tơlơi čun abih bang hơdră kơ tơlơi hơdip Yuan anai hiư̆m pă tơ ñu či jing. Laih thun ƀơi ñu kiăng ngă thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn ta sem lăng mĭt wa. Trước quảng trường trụ sở Liên Hiệp Quốc Geneva, Thụy Sĩ, 7 tháng 5 năm 2024, nhân dịp UPR kiểm điểm định kỳ phổ quát hồ sơ nhân quyền Việt Nam. UPR, Universal Periodic Review, một cơ chế đặc thù của Liên Hiệp Quốc có nhiệm vụ rà soát, đánh giá và giải quyết các vấn đề liên quan đến nhân quyền tại 193 quốc gia thành viên. Theo chu kỳ 4 hoặc 5 năm, nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam phải báo cáo tình hình nhân quyền tại Việt Nam. Ngày 6 tháng 5 năm 2024, vào lúc 15 giờ, cũng đã diễn ra buổi hội thảo với sự tham gia của các tổ chức xã hội dân sự và các chính giới. Tại đây, các chính giới, diễn giả trình bày các chứng cớ vi phạm nhân quyền tại Việt Nam, cũng như đưa ra những yêu cầu, đề nghị nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam phải thực thi các khuyến nghị với những gì họ đã ký kết. Sáng ngày 7 tháng 5 năm 2024, vào khoảng 9 giờ sáng, khi bên trong trụ sở Liên Hiệp Quốc diễn ra buổi kiểm điểm định kỳ phổ quát về nhân quyền, trong lúc nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam bị chất vấn và phải báo cáo về tình hình nhân quyền tại Việt Nam, thì bên ngoài trụ sở Liên Hiệp Quốc diễn ra cuộc biểu tình gồm hàng trăm người Việt khắp nơi. Ih ƀuh yơh, anŭn anai tơlơi anai mơ̆ng lăm ƀing ñu arăng chỉ trích tơ ñu kơ tơlơi phiăn ngă soh tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng tơm tuh kơ mơnuih, mơnuih čar tač rơngiao mơ̆ng anih Việt Nam, ñu dŏ pơ anŭn tơm thun laih, laih dơ̆ng ñu ur krao, ƀu kiăng ôh tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu ngă tơlơi phiăn, tơlơi phiăn Liên Quốc brơi pơdah brơi kơ thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn arăng nao ur krao ƀu djơ̆ riêng sa mơnuih người Việt wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t mơnuih Hmông. Laih dơ̆ng Khmer lu tơpul djuai mơnuih tơm tuh anih ta lŏn čar Việt Nam ƀu kiăng ôh kơnuk kơna Yuan dŏ kiă kriê lŏn čar ƀu hmâo tơlơi đăp năng tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn lu mơnuih dŏ ruă ruê ră anai yua hơget lĕ arăng ƀu ngă ôh. Yua hơget lĕ abih bang bruă Yuan ƀu thâo huĭ ôh. Yua anŭn ta mơ̆ng thŭn anai ta ƀuh klă. Arăng kiểm điểm trước cộng đồng thế giới. Laih dơ̆ng hmâo 47 quốc gia. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơlơi nhân quyền 190 nước quốc gia. Kơ tơlơi ruă ruê kiăng tŭ ơm bĭt kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah mơnuih hơdip lŏn ala mơ̆n wa hăng tơlơi mơdah. Brơi hmâo khŏm tơlơi geh găl. Tơdah ƀu hmâo geh găl, lŏn čar anŭn ƀu hmâo tơpul hlơi kiăng tŭ jum tơlơi sĭ mơnia, ƀôdah lŏm ta kơ prŏng pơ̆n ôh. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơtrĕč anai mơ̆n wa. Từ các quốc gia Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Na Uy, Đan Mạch, Bỉ, Hòa Lan, vân vân, tề tựu về để phản đối những vi phạm nhân quyền trầm trọng tại Việt Nam và yêu cầu nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam phải thực thi các khuyến nghị. Bên cạnh đó, cũng có đoàn người Khmer, Campuchia biểu tình chống nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam đã vi phạm nhân quyền, đàn áp chùa chiền, trù dập và sát hại các sư thầy Khmer, Cambodia. Anai tơpul gah Campuchia, Khmer Krom, ñu yap ƀing tơ ñu hmâo sem krung tơ ñu. Laih dơ̆ng lu mơta čăm piêng hăng tơlơi sang kơmpŭ kơ yang gơ̆. Laih dơ̆ng mă dram gơnam lu mơta tơlơi ngă sat mă krư̆ ƀing ană ƀôn sang plơi pla tơ gơ̆. Yua anŭn ƀing ñu ur krao ră anai. Anŭn kơ ñu dơ̆ng ƀuh ƀing Hmông, mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t ƀing Yuan ñu. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng. Yes, Hà Nội, yes. Yeah. Yes, for freedom and democracy. Democracy. Yeah. Việt Nam Communist. My respect. Yes. Biểu tình nhà nước Việt Nam bắt sư sãi, áp di dân, sư sãi, cho hoàng tộc người nhà, rồi bỏ tù. Tất cả bây giờ là sư sãi và người phàm là 13 vậy. Mặc dù thời tiết mưa gió dầm dề, nhưng dòng người biểu tình vẫn hiên ngang, dõng dạc, hô vang liên tục các khẩu hiệu: "Đả đảo Cộng sản Việt Nam, hèn với giặc, ác với dân", kêu đòi tự do, dân chủ và nhân quyền cho Việt Nam, đòi hỏi nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam phải phóng thích những nhà đấu tranh ôn hòa chỉ lên tiếng về quyền làm người, quyền tự do ngôn luận. Yua anŭn yơh, abih bang bruă hăng tơlơi mơdah ta ƀuh lu tŭm klum kơ arăng hil nač ƀuah tơ ñu hăng tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng mă krư̆ ƀing mơnuih rơgơi hăng kâo tơlơi kơ bruă tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tơlơi ta ƀuh hăng tơlơi tŭm klum ră anai mĕt wa ta kơsem lăng. Anai ñu Yuan anai ñu kơjăp mơ̆ ƀơi lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng lu čar ƀu čang ôh tơlơi hơdip hăng tơ ñu plŏm ƀlŏr sui thun laih. Anŭn tơlơi lŏn ala anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tui lŏn ala anai lĕ, arăng kiăng mă kơ lĕ abih bang Tây Bắc, arăng kiăng mă lŏn Tây Bắc mơ̆n. Laih dơ̆ng Tây Nguyên Trung Phần, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo dua tơpul hăng tơlơi ñu yâo Khmer Krom, kiăng mă anih lŏn Sài Gòn. Laih dơ̆ng mơnuih lŏn čar tơpơngư, ta rơkâo brơi ƀing kiăng kiă kriê lŏn čar tơpô ƀu kiăng ñu tŭ ƀĭt hăng ta dơ̆ng tah. Yua dah ta rơkâo anai lĕ rơkâo mơnuih čar ñu khŏm tui gưt hăng tơlơi phiăn, pô geh găl pô pơlŏn. Tơlơi anŭn anai ta dŏ ur, tơlơi anŭn anai ta dŏ pơdah, tơlơi anŭn ta dŏ nao ră anai ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh. Yua anŭn arăng dŏ mă bruă ră anai ta kơsem lăng ră anai ta hơ̆k mơak, brơi ta sa ai, sa pran jua, ta anăm nao krŭ pơ kơ arăng ôh. Ih ƀuh mơ̆ Khmer Krom ñu ur pơ kơ arăng mơ̆? Ƀuh mơ̆ ƀing Campuchia ñu ur pơ kơ arăng mơ̆? Ƀuh mơ̆ Yuan ñu ur pơ kơ arăng mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Abih bang bruă ta khŏm thực thi quyền kơ ta pô, lŏn čar ta pô, mĕt wa ih ƀôn sang, wơ̆t ih dŏ anih ta jĕ. Čar Mi, ƀôdah Phần Lan, Canada, New Zealand, čar Úc, ƀôdah čar Prăng, ƀôdah Phần Lan, lu čar mơkŏn dơ̆ng, brơi ta thâo pơmĭn glaĭ kơ lŏn čar ta pô. Abih bang bruă. Ră anai ta dŏ čar arăng ta hmâo prăk, hmâo mah, hmâo sang, hmâo rơdêh. Tơlơi anŭn lĕ ta hmâo mă gơnam pơ kơ arăng đôč ƀu djơ̆ gơnam dŏ tơm bĭt sang anŏ ƀôn sang plơi pla ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta dŏ kơdơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê. Kiăng tơ ih ƀuh klă kơ tơlơi anai arăng ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh. Tŭ mă bruă brơi kơ ta laih dơ̆ng rĭm čar pơrŭng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua ñu ngă sat kơ ană tring, yua mơnuih ră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ruă ruê anai dơ̆ng. Tự do tôn giáo, tự do và công lý cho các sắc tộc, dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên, Việt Nam. Xen kẽ là những dòng nhạc đấu tranh hào hùng như Hun đúc ngọn lửa đấu tranh và Như làn sưởi xua tan giá rét. những biểu ngữ, băng rôn, những màu cờ của các quốc gia đồng hành và hình ảnh của những tù nhân lương tâm, các nhà đấu tranh bất đồng chính kiến đang bị cầm tù với những bản án bất công được giăng khắp nơi trên quảng trường, hầu phơi bày rõ bộ mặt vô lương và bất nhân của bạo quyền Cộng sản Việt Nam. Những Anai, brơi ih sem hmư̆ lăng, hmư̆ tơlơi ră ruai kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ngă sat plơi pla tơgŭ kơ Tây Bắc. Thì đó, nó xảy ra trong năm 2024, mà giờ này là đang là trong chính phủ Việt Nam đang đến để dự cái hội thảo đó thì chúng tôi đã đến đây nghe, mà tôi cũng muốn trình bày cho quý vị. Đồng bào dân tộc Mông chúng tôi trong nước hiện nay hơn 1,5 triệu đang trở thành một số nạn nhân của Đảng Cộng sản Việt Nam. Cho nên là tôi muốn chia sẻ cho cộng đồng người Việt ở hải ngoại mà để biết đến ở Tây Nguyên, để kiểm soát những người Mông ở Tây Nguyên, mất chừng khoảng 15.000, 15.000 ayŏng adơi ƀôn sang. Sau đó có một bộ phận nó chạy sang Trung Quốc và Miến Điện và Lào, mà có một số chạy sang Thái Lan để qua đánh nạn. Yua anŭn mơnuih Hmông mă mơ̆ng Tây Bắc trục xuất ƀing tơgŭ 15 kơ pô sang. Đuaĭ nao anih, dŏ anih gah Krông Pa. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh yơh, ƀing anŭn lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh, ƀu hmâo thẻ căn cước, ƀu hmâo thẻ công dân nhà nước, kĕ kri ôh. Yua anŭn pô đuaĭ brơi kơ nao dŏ kơ anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Anŭn ƀôn sang, sem lăng tơlơi anai. Hiện nay còn hơn 5.000 dân số tôi đã nắm được trong tháng 12 vừa rồi. Còn 5.000 đang vô quốc gia chính quê hương của mình ở Tây Nguyên, vẫn chưa có ổn định hộ khẩu. Đó là một điều rất là quan trọng. Tôi cũng muốn tìm hiểu chính phủ Việt Nam là một nhà nước Việt Nam đã ký kết về công ước quốc tế rất là nhiều. Cho nên là chúng tôi muốn biết, tại chúng tôi là dân tộc thiểu số, sống ở trong vùng sâu vùng xa, cho nên chúng tôi muốn biết là Việt Nam có thực hiện theo cái công ước quốc tế của Việt Nam đã ký. Cái điều đó là vì lý do như vậy, hôm nay tôi mới tới đây. Kính thưa quý vị, đại diện tôn giáo, cộng đồng. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơ̆ng dah anai lĕ, mơ̆ mă ƀiă mơnit mông, thâo kơ ană ƀôn sang Dêga ta hăng sem lăng. Laih dơ̆ng tar ƀar anih ta ƀă kuar pơ ih ƀuh laih, ƀing Yuan anai ñu rŭng biă mă yơh kơ tơlơi thŭn anai, thŭn 2024 anai. Tơdah ñu ƀu ngă, laih dơ̆ng arăng či nao hăng tơlơi phiăn. Keh găl tơlơi phiăn mơnuih, tŭ tar ƀar mơnuih, tŭ ơm bit kiăng prai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn sem lăng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ mơ̆ng dah anai. Anai ta ƀă anai plơi, plơi.